Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo poner una alarma en el K22. Para empezar, hay que encontrar la carpeta Esenciales. Está aquí. La abrimos y abrimos la aplicación Reloj. Y aquí pulsamos Alarma a la izquierda y pulsamos aquí. Ahora establecemos una hora. Pulsamos Aceptar. Y aquí podemos activar repetición. Por ejemplo, solo los lunes. Aquí podemos activar vibración o desactivar. Aquí podemos cambiar el nombre de la alarma. Y aquí podemos elegir sonido. Y ya está. Si no queremos usar la alarma, hay que simplemente desactivarla o eliminarla aquí. Muchas gracias por ver el vídeo. Te invito a dejar un comentario abajo y a suscribirte al canal. Hasta luego.